Es de esa hierba buena. What does the photo? Yeah. I feel awkward now. I feel awkward now too. Paparazzi, hey, paparazzi. Hey, no está fotógrafo. Hey, wat es met die?